ГӀилмуялъул рахъалъги, гӀакъидаялъул рахъалъги рикӀкӀарал рукӀичӀо. Хадув гъосул цо хъварал кагътазда вуго Дибирасулавилан абулев гӀалим. ХӀамзат устарасул тӀохьдузда гьоркьоб батана цо кагътил конверт гӀанжолда гьоркьоб сукӀун. Гьанив Къаракъалазул наиблъунги вукӀарав имамасул заманалда бергьарав кӀудияв гӀалимчи вуго. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе кколеб жо тарих нилъеца цӀунизе ккех. ТӀухьдузда хъван батулелдасан ккола: أمة умматила لا تعرف تاريخها, жиндир история лъалареб, لا تحسن صياغة مستقبلها, бачӀулеб гьелъ гӀуцӀуларин абун. Жакъа нилъер молодёжалда нилъер тарих лъангутӀи ккола, нилъер молодёжь, ясал рукӀа, васал рукӀа, цогидалщинал гӀадамазул ретӀа-къай, хьвади, кӀалъай, берцин бихьун, гъолда нахъ иялъул гӀаламат сабаблъун жиб рикӀкӀизе бегьулеб. Гьелъ нижее кидаго бокьулелдасан ккола жиб-жиб бакӀалъул тарих лъазе. Аллагьас гъоб жиб-жиб бакӀалда гьарурал гӀадамалги рукӀула гъоб лъалел. Цинги нилъеца гъоздасан пайда босизе ккола. أهل مكة أدرى بمكة абула, Маккаялъул агьлуялда Макка лъикӀ лъалин, ай гъолъул шигӀабалха, гъолъул цинги бакӀал. Гьелъ гьаб нужер районалдаги цинги дидаса гьитӀинав вугониги, Аллагьас гьеб тарихалъул бичӀчӀи лъай кьурав чилъун рикӀкӀула неца ГӀусман-хӀажиха, ГӀусман. Цинги нижер къасд ккана, неца гьанибе отдых гьабиялъе сапар бухьараб бугониги, гӀелмияб рахъалъги цинги пайда босулеллъун рукӀине. Рагъул майданала цӀалуланила имам Шамилица бицула тӀехьха, ФутухӀатул Маккия, ГӀизз бин ГӀабдуссаламицаги, АбулхӀасан ГӀали Шазилиясги крестовый походазде данде рагъулаго, маркӀачӀума цӀалуланила Рисалатул Къушайрия, нилъее гьукъараб гьечӀо, отдыхалда ругони, кир ругониги, нилъеца цоцадасан гӀелмияб пайда босизе. Щай мусталахӀул хӀадисалда букӀула риваятул акабир гӀанил асагъир абунги жо. ЧӀехӀиял гӀалимзабаз гӀисиназдасан буси, гӀисиназ чӀехӀияздасан босулеб киниги хӀадис буго, имам АхӀмадица жиндир васасдасан бицулеб, имам АхӀмадил васас инсудасан бицулеб киниги. Гьелъ гӀелмуялда жаниб кӀудулъи, гьитӀинлъи букӀуларо, гӀелмуялда жаниб букӀула истифада, пайда буси, гурищ? Гьеб чиясе щвезе кканани, чӀухӀи гьечӀев вукӀизе ккола, чӀухӀарав чиясе гӀелмуги щолар. Гьелъ нилъер къасд буго гьал, нилъер гьал цинги ЧӀарада районалъул цинги бицизе бугеб тарих лъабго куцалъ бикьизе: первый часть, второй часть, третий часть. ТӀоцебесеб часть къаралазул рахъ, цинги дураги гӀемерал гӀалимзаби ругеб бакӀ, хадубехун гьал кьенсерал абун, доба рахъ цинги ручисел абун, цингиха ай жал-жалха жодо-жодо рахъалъул гӀалимзаби. ХӀакъикъаталда гъол киналго цоцахъ цӀаларалги руго, бакӀалъул рахъалъ гъодин бикьун бугониги, гъол диналъул рахъалъги, цингиха гӀелмуялъул рахъалъги, гӀакъидаялъул рахъалъги рикӀкӀарал рукӀичӀо, цо къараб квер гӀадинасел рукӀана, гурищха? Цоцал адаб гьабуралги рукӀана, гьабулелги рукӀана, гьеб жакъа нилъееги къварагӀараб жо. ГӀусман-хӀажав, дица дуда цо-цо жо цӀехезе бегьула суал-истифсаралъеха. Масалан, дуцаго сун бицухъе, эменги васги ГьитӀи МухӀаммад абун вугеб мехалъ, кинав абун гъов гӀенеккаразда лъазе кканани, дица цӀехезе ккеларищха? Гьелъ гъодинаб бакӀалда дуца дие скидка гьабизе ккелаха. Скидка гьабизе ккелаще, аскӀов вугев дида гъоб бичӀчӀичӀеб мехалъ, дов вугев, цингиха тарихалдасаги рикӀкӀадав, гӀелмуялдасаги рикӀкӀадав чиясдаги гъоб бичӀчӀилищха? Нилъер гьал дарсаздасан бугеб мурад буго, нилъеда бичӀчӀиги, дозда бичӀчӀиги. Ахир абун цо мисал бачила, Хъвартихьуни дун цӀалулев мехалъ, дова вукӀарав мугӀалимас абун нижеда, цо махӀалиялъул дарс гъосухъа бусулаго, дун цо дарсги бичӀчӀичӀо кӀвен кӀведулаго. Гьанив вачӀайла, дир василан, гъосида цеве гӀан щвараб махалъ, жинда жиндир учитель хӀадисица абунила, жинда жиндир учителасги абунин, лъуба лъалеб букӀарани, гьаниб лъалаанин, гьаниб лъалеб букӀарани, гьениб лъалаанин аб. Гьелъ гъоб нилъедасан гъозухъе гъоб бичӀчӀулдухъан инех. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, даларал гӀинтӀамарал. Гьанже тарих лъалев чин ам кӀудиясе батанухъ, ГӀали-хӀажи, дуца дие, гьеб тарих лъалев чиги дун гуро. Гьанже гьаб тарихалъул, тарих бокьула дихъа, гьанже тарих лъалел чагӀазда аскӀовеги ола, цӀехезеги цӀехола. Гьанже тарих лъалел чагӀаца бицараб дидаго ракӀалде чӀараб, только къалмида босараб жо. Лиласаф, гьанже гъол цере рукӀарал, гьанже гӀалимзабиги аралъул, гъозул лъалел рукӀарал чагӀиги цересан ана, цересан араб мехалъ гурунани, гъозул къиматги гьабизе лъаларелъул, ругеб мехалъ кидаго рукӀунел ракӀалги кколелъул. Гьанже нахъа хутӀарал цӀаларал чагӀи рукӀана гьанир. Мунагьал чурад Нукъущ ИсмагӀил-хӀажи вукӀана, дова ЦӀолдаса, дов СалахӀуддин абун вукӀана, дов мурухъа, цинги кӀудияв чи, гӀалимзаби рихьарав чи, хажаго гӀараб гӀелму цӀаларав гьечӀунаниги. Цинги Камил абун ЦӀолдаса вукӀана цӀаларав гӀалимчи. Гьанже гъол чагӀи цереса ана, гъол гӀалимзаби рихьарал чагӀи рукӀана. Жибго гӀелму цӀаларал гьечӀунаниги, гӀалимзаби рихьарал гьанже гъозул бицине лъалел гъол чагӀи индал гурунани, гъозул къиматги лъайчӀо, гьанже лъараб жо хацинги, лъараб жо хадуб-хадубги цӀехолеб бугелъул, иншалла, гьадинал данделъаби жеги-жеги гьаризе ккела нилъеца, ГӀали-хӀажи, иншалла рахман. Жибго лъараб жо бицинаха. Гьанив чӀаре дун вачӀанщинахъ гьабилин нилъеца. Иншалла, Аллагьас хъван батани. Гьанибе Дагъистаналъул цогидал росабаздаго, цогидал навахӀияздаго гӀадин, гьанибги кӀуди-кӀудиял рикӀкӀунел гӀалимзаби рукӀун вух, Аллагьас рецц бугелъухъ. Гьел кирго рукӀун ругелъул элха, щинаб цинги миллаталъул, щинаб рахъалъул, щинаб росабазул рукӀун руго Дагъистаналъул кӀуди-кӀудиял чӀахӀиял гӀалимзаби. Гьел кирго гӀадин гьанирги рукӀун руго, гьел Аллагьасе рецц буго, гьезул нухдасан хьвадизе Аллагьас нилъее гьунарги кьеги. Гьани гӀелму магӀаруллъиялдего гьанже балагьараб мехалъ, доб Юждагалъул, лезгиязул, лаказул рахъалдасан бачӀун буго магӀаруллъиялде гӀелмуха. Гьанже гьанирги гьаб ЧӀарада районалъул бугоха Къарахъги, Кьесерухъги, РисгӀорги, Мукракьги, ункъиде бикьулаха гьаб ЧӀарада районалъул росаби. Къарахъ? Кьесерухъ. Цинги РисгӀор, Мукракь. Рочиб, мисалалъе, РисгӀор кколаха, гьанже гьаб Багиниб ШугӀайб-афандиясул, цинги гьаб нахӀия, гьалда Мукракь абулха, гьанже Къарахъ мухъги нилъеда лъала, гьаб гӀирисан тӀадехун, гьалда Кьесерухъ абулха. Гьанже гьанир рахъарал, гьанже цӀаларал чагӀи, гӀелму цӀаларал, гӀелмуялъулъ лебаллъарал гьединал чагӀи камураб росу гьаниб букӀун гьечӀоха, Аллагьасе рецц. Цинги тӀахьазда такърираталги хъварал, гӀелмуялда жаниб хӀалтӀи гьабурал, цинги гӀемерав гӀалимчи цӀалун, жододалъун гӀелму тӀибитӀарал чагӀи, тӀоцебесеб гьединал чӀахӀиял гӀалимзабазул чи гьаниб хал гьабураб мехалъ, дов Нукъущиса ГьитӀина МухӀаммадин абун цӀар бугев гӀалимчи вуго. Гьесдасан цевехун тарихалда цинги гъоб гӀелмуялда тӀад хӀалтӀи гьабуралха. Гьединал чӀахӀиял кӀудиял гӀелму тӀибитӀизе гьабурал чагӀазул тӀоцевесев, тарихалда хал гьабураб мехалъ гьев вукӀин бугоха, балагьараб мехалъ гьев вукӀин чӀолеб буго. Цогидал чагӀи рукӀун ратанани, гьанже хадусал лъанани гьебги бицилха, иншалла рахман, нилъеца. Гьанже гьев ГьитӀина МухӀаммадин абулев чи ХӀажи Нукъушилан абун лъалагъу. Гъосул такърираталги руго фикъгьуялда хасго, гӀемерал такъриратал рукӀун ХӀажи Нукъушинги абун, хӀежалде арав вукӀиялъ абулухъ ХӀажилан абунха. Гъов цӀалун вуго, гьанив лъихъ гъов цӀаларайили лъалароха, лъалеб гьечӀо, гьанисан ун Азгьаралда, Египеталда, Азгьаралда цӀалун вугов, дова машгьурав Азгьаралъул шейхун Азгьар, Азгьаралъул шейх ХӀифниясда цеве цӀалун вуго дов. Дов машгьурав кӀудияв имам гьечӀищха ХӀифни. Досухъги цӀалун, гӀебедиги вачӀун, росулъ мадрасаги гӀуцӀун, гьеб росулъ гӀелму малъун буго гьес, гьесдасан лъугьарал гӀемерал цинги чӀахӀиял гӀалимзабиги руго. Гьезасан ккола цинги дов Рочиса МухӀаммад Амин, Гъазакъилавилан цӀар, тӀокӀцӀар жинда бугеб МухӀаммад Амин, хобги досул дова нукъущ бугоха, дов ХӀифниясул тилмиз МухӀаммад, ГьитӀина МухӀаммад жиндирго устарасул росулъ буго гьесул хобги. Гьев МухӀаммад, гьел чагӀи руго гьаниб районалда, районалъул росабазда гӀелмуялда тӀад хӀалтӀи гьабурал, цинги гӀелму тӀибитӀизе гьабурал, мадрасаби гӀуцӀарал чагӀазул тӀоцереселха. Гьанже гьаб Къарахъ мухъ абунани, нилъеда лъала Къарахъ мухъ гӀелмуялдалъун умумузул заманалдаго машгьураб мухъ букӀин. Дов мунагьал чуреги гьанир районалда бищунго ахиралда хутӀарав чи вукӀана, ИсмагӀилин абун, нукъущиса цӀаларав чи. ЦӀаларав гӀалимчи вукӀана, гъос бицана, жив дандчӀван вукӀанила дов Кьохъа СултӀан МухӀаммадгун, рахӀимагьуллагь. Кьохъа СултӀан МухӀаммадица жинда цӀеханила, ахӀвал-хӀал цӀеханила цинги, районалда ругел цинги гӀалимзабазул гӀелмуялъул цӀеханила. Жинца абунила, ЦӀолда росулъ Камиллан вугоха, нахъе хутӀарав цӀаларав гӀалимчи, гӀадамаца цӀаларевин абун рикӀкӀулев чи живги вугинха, кӀиго чи. КӀиго чи щив? Гьо, ЦӀолдаса Камилгиха, гьав ИсмагӀил-хӀажиги. ТӀокӀав чи гьечӀин абунилаха хутӀаразул. Гьебмехалъ дос абунила, жив гьеб жоялда божуларин абунила СултӀан МухӀаммадица. Жодор заманаялда, жив цӀалулев заманаялда гӀалимзабазда гьоркьоб абулеб аби букӀанил, Къарахъан бачӀулеб гӀоргицин гӀелмуялъул бугин абун. ЦӀакъ гӀажаиблъи гьабунила гъос, унго-унго цӀаларал чагӀи нужер лъура лъугӀун тӀагӀунищ ругин абун. Гьадинан гӀелмуялдалъун машгьураб бакӀ ракь букӀана цинги. Цебе гъоб нижер район гьадинан районалда жаниб лъабиде-ункъиде бикьиялъ гӀолоха къватӀисел чагӀаца киназдаго къаралал абулаха нижеда. Гьанже районалда жаниб хас гьабун Къарахъ мухъ хал гьабунани, Къарахъ мухъалда тӀоцебе цинги гьев кӀудиял чӀахӀиял цинги жиндасан гӀалимзаби лъугьарал гӀалимзабазул чи вуго Гьочоса Ибрагьимил МухӀаммад. Гьочоса Ибрагьимил МухӀаммад ккола, рахӀимагьуллагь, имамасул Шавкат тӀоцебе гьани нахӀияталда гьаниб бищараб мехалъ, гьанив цинги Къарахъ мухъалда наиблъун тун вукӀарав ГӀабдуррахӀман наибасул эмен кколаго. Ибрагьимил МухӀаммад. Гьанже гьев Ибрагьимил МухӀаммадил хӀакъалъулъ МухӀаммад ТӀагьирица хъвараб гьитӀинабго таржама буго. Гъов гьитӀина чи вугеб мехалъ, эбел-инсуца росдал дибирасухъе гӀелму цӀализеги витӀун дагьаб кӀарчанав чи вукӀанила гъов. Гьанже цо дарсалъулги дагьаб кӀвар гьабуларев, цинги дибирас насихӀатги гьабун, мажгиталдеги вачун, мажгиталда жанивги чӀезе гьавун, гьанже цӀализе гьавунила гъов. Дов Жини абун, гъов миату гӀамилалъул хӀашият букӀанила доб заманалда машгьураб. Гьеб хӀашият, гьеб миату гӀамилги, гьеб нахӀву-сарпалъул авал байбихьи, гьеб хӀашият кутакалда лъаялъ гьесда Жини МухӀаммад абун цӀар рикӀкӀун букӀанила. Гьелдаса хадув гъол мутадавилал тӀахьалги цӀалун, жавамигӀ цӀализе ирга щвараб мехалъ, гъовги Гьидалъа ФатӀиматилав абун гьечӀищха машгьурав гӀалимчи, гьав кӀиего чи гьалмагълъиги ккун, Илисоялда анила гъов жавамигӀ цӀализе. Дова ватанила азда дов Зарир МухӀаммадин абун, Гъази-Гъумекиса Къурукьа Мусаласухъ цӀалун вахъарав, цинги бергьарав кӀудияв гӀалимчи. Досухъ цинги цӀаланила аз жавамигӀ. ЖавамигӀги цӀалун, гьелда жанирги лебаллъун тӀадруссанила, цинги гъов вукӀанила кутакалда гьаб кинабгӀаги гӀелмуялъул фанну мухӀканго лъалев чи, хасго усулги хӀадисги лъалаанила цӀакъго лебалго. Гьанже гъос абулаанила, гьанже гъоб мантикъ абуларищ гӀалимзабаца, мантикъ цинги цогидал гӀелмабазе мигӀярлъун букӀунал мантикъ варгӀунин абун, жинца мантикъ цинги хӀажат тӀубалигӀанасеб къадаралъ цӀалун махсара гьабун абулаан гъосха цинги гъоб хӀажат тӀубалигӀанасеб къадаралъ гуро жинца мантикъ цӀаличӀо. Гьеб мантикъ гӀелмуялъе къваригӀуна абун дагӀба балев чи вачӀа жиндихъе, бокьараб гьаб цинги кигӀан захӀматаб тӀехьалъул масъала гьеб мантикъалъ гурин борхуларин абулев жиндихъе вачӀа, жиндир гьеб масъалалда жаниб ишкал бугищалиги балагье абулаанила гъос. Гъодинав лебалав цӀодорав чи вукӀанила. Гьанже жинда гъов вихьичӀин абулего МухӀаммад ТӀагьирица, гъосул вас ГӀабдуррахӀман жиндир инсуласа кӀудияв вукӀанила. Жинда гъов Ибрагьим МухӀаммад вихьинчӀила, жиндир кӀиявго гӀелмуялъул устар Гъогъолъа Даит Бекидаги, гьале гьав Гьунухъа Дибир ХӀажиясдаги гӀелму малъарав чи вукӀанила гъов. Гъодинав лебалав чи вукӀун, дов Гъази-Гъумекдерил хан Сурхайица, Сурхай ханас, квер гьечӀев Сурхайица жиндирго вас Закарияй гӀелму малъизе диваги вачун вукӀанила дун хъвалев МухӀаммад ТӀагьирица. Диваги вукӀанила. Гьанже гъосулго заманаялда гьав Ибрагьимил МухӀаммадилго заманаялда гъова къахъ вукӀун вуго Магьди МухӀаммад абун, гьединго кӀудияв гӀалимчи. Магьди МухӀаммад абун кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго. Гьанже гъаб ЧӀарада росу гьечӀищха гъоба нухда батулебха? Гъора чамго кули цо бакӀалде руссине гьарун гьабураб росу бугоха. Гъоба букӀун буго къахъ абураб кулигиха. Гъоб къакъ кколухъа ккола гьав Магьди МухӀаммадги, цинги Манилав абурав ги вукӀун вуго, гъоздасаги цеве жегиги гъодинавго кӀудияв гӀалимчи гьаб тасрифалъул, СагӀадуялъул дибажалъ истигӀара хъварав чиха. Ва машгьурав умумуца цӀалулеб букӀараб истигӀара хъварав лебал гӀалимчи. Гьав абулеб буго, гьав лъихъ цӀалун вахъарав вуго цинги, гьитӀинав чи вугеб мехалъ, эбел-эменги хун, бесдалъунги хутӀун, ункъал эбелалъ гӀезавун вукӀанила гъо цинги, ункъал эбелалъ цинги бакӀ-бакӀазде къороде витӀун вукӀанила тӀоцеве гӀелму тӀалаб гьабизе, гьав Магьди МухӀаммад. Цинги къородасан бакӀ-бакӀазде Дагъистаналда ругел чӀахӀиял гӀалимзаби цӀехон цӀализегун тӀадвуссанила, цинги кӀудияв бергьарав гӀелмчилъун вахъанила. Гъос абулаанила, гьанже къала ас-салафул ахияр абунаниха, цере рукӀарал салафунаца, ахияраца абунани абуна, гъосул абулеб жо букӀанила, ва нахӀну ахияр ла ашрар абун, нижги батӀаго ахиярал руго, ашрарал гурин абун, гъодинаб лебал чи вукӀанила, кутакалда лебалав. Гъолъица абулеб буго гъосул хӀакъалъулъ, гьав Сохъа Гъази МухӀаммадин абун вуго, кӀудияв жеги бергьарав гӀалимчи, гьесулгин лъица лъалеб жо бицина. Жиндир цинги гъоркьохъа Къебедин абулев гӀалимчи вукӀун вуго гьав лъил устарха, гьав Сохъа Гъази МухӀаммадил. Гъос абулаанила, гьав кьохъа Къебед вугоха, хварщиса загъаласухъ цӀаларав чи. Имам Гъази МухӀаммадил варущ вуго. Гьав Сохъин абун буго, цӀолда тӀадехун цоги росу, гъоваса вукӀарав вуго, Гъази МухӀаммад абун кӀудияв гӀалимчи, гъосул лъица бицилел лъалеб жоха. Гьасул Гъоцо Темирхан Шурал жо вукӀарав ватиларо гъоцо. Гъовеги гур-гур, гур-гур, гьев гур. Гьав вуго МухӀаммад-ТӀагьирил заманалда вукӀарав чи вуго, МухӀаммад-ТӀагьирил заманалда гӀолохъанчи вукӀарав чи. Гьав цӀалун вуго кьохъа Къебедихъ, кьохъа Къебед вуго хварщиса загъаласул тилмиз. Хварщиса загъаласухъ, загъалас абунин абун бицулеб буго гьас. Жив жавамигӀги цӀалун, жинца жавамигӀ цӀалун букӀанил, цинги авалалдасан ахиралде щвезегӀан, цинги 40 нухалъ тадрис гьабун. Цогидаб жо рикӀкӀичӀого. Гьанже жив росулъан гьаб тадрисги гьабун, жавамигӀги цӀалун, мада лъугӀарав чиха, мадаги цӀалун, тадрисги гьабун, цӀализе ун вукӀанил ГьаракӀуниса СагӀидихъе, гъосул мадрасаялде. СагӀидихъе жив цӀализе унеб мехалъ, жинца тадрис гьабураб цӀаларал тӀахьал рикӀкӀинчӀогун, гьаб АрбагӀиналъул шархӀ ФатхӀул Мубин жинда авалалдаса ахиралде хӀарп гъорлъа камичӀого ракӀалдаса лъалеб букӀана, цоги жо рикӀкӀичӀого. Гьабгощинаб жо цӀаларав, гьебгощинаб тадрисги гьабурав чи СагӀидихъе жив щвараб мехалъ, СагӀидида дандеккун жинда жиндирго гӀелму батанил ралъдалъ бугеб къатӀрагӀанасеб жолъун. Гъадинав кутакав чи вукӀанила гъов. Амма тадрисалъе гъовги гьале гьав Магьди МухӀаммадги, къахъа Магьди МухӀаммадги кӀиявго дандеккунани, гъосдасан тадрисалъе гьав Магьди МухӀаммад гӀемерго лебал вукӀанил абунха. Гъодинаб гӀелму гъосул бугониги. Тадрисалъеха, фатваялъеги, вагӀзаялъеги, цогидалъеги гъов вугонанигиха лебалавха, гӀелму лъай бугонаниги, гъов лъалеб жо къватӀибе кьезе тадрисалъе гьунар, тадкъикъалъе, тахӀкъикъалъе гьунар гьасул цӀикӀкӀараб букӀанин абунила гъов загъалас, ин абун бицанила жинда, жиндир устар кьохъа Къебедицин хъвалеб буго цинги гьав Сохъа Гъази МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гьанже гъов лъихъан цӀалун лъугьарав кӀудияв гӀалимчи вуго, нилъеца гъосул лъалеб жоха, лиласаф абичӀищха цинги, гъозул дагьаб макъаб гурин гӀемераб жо лъалеб гьечӀо нилъеда, гъов рочиса вукӀарав вуго кӀудияв бергьарав гӀалимчи, МустӀафа Хъардайилан абун. Гьав ва МустӀафа Хъарда вуго, жудорго доваги цӀалун, цинги хадув анив гьав къахъа Магьди МухӀаммадихъ цӀалун, аниса Египеталде, Мисриялдеги ун, довахун доваги вукъарав чи вугоха. Гьав кӀудияв гӀалимчи Задул МагӀадин абун тӀехьги буго гъосул хъварабха. Бергьарав цинги гьел тӀахьазда гьев такърираталги ругев, гьев хӀалтӀабиги гьарурав гьев кӀудияв рочиса гьелев МустӀафа Хъарда цӀаларав вуго, гьав къахъа цинги гьанжеса ЧӀарадасаха Магьди МухӀаммадихъ, рахӀимагьуллагь. Гьал ругоха цинги Къарахъмухъалда тӀоцебе рукӀарал, цинги ратарал, тадрисги гьабурал, тӀахьазда тӀад хӀалтӀиги гьабурал гӀалимзаби. Гьанже хадусеб жайлуялъул гьоб Къарахъа цинги Дагъистаналдаго жодор гӀелму тӀибитӀилан, жиндир гӀелму тӀибитӀилан абизе бегьулев чи вуго Гьунухъа Дибир-ХӀажияв, рахӀимагьуллагь. Гьунухъа Дибир-ХӀажияв цӀаларав вуго, гьеле гьев нилъеца рехсей гьабурав Гьочоса Ибрагьимил МухӀаммадихъ. Гьов Дибир-ХӀажияв тадрис, гӀелмуги цӀалун, росулъ тадрис гьабун чӀун вукӀун вуго. Гьов Дибир-ХӀажиясухъ цӀаларал чагӀаздасан ккола Къарахъа ЦӀолдаса МухӀаммад ТӀагьирги, рахӀимагьуллагь. МухӀаммад-ТӀагьир гъосухъ цӀаларав вуго. Гъос гъоба гӀибараталда хъвалеб бичӀчӀищха, живила Жамила щвезе гӀун росулъги цӀалун цинги гьунухъе анила, Дибир ХӀажиясухъе анила, Дибир ХӀажиясухъ цӀаларав вуго аслияб гъов. Цинги ахиралда цинги гъов, гьесулги нилъеца хадуб бицила лъалеб жо, Дибир ХӀажиясухъе цӀалун, Дибир ХӀажи хӀежалда араб мехалъ, гъов Гъогъолъада Этбекихъги цӀалун вугоха, цинги гъов Шура махӀкамаялде, къазил-къузалъун тӀамилалде цо дагь мех дос доба гьидалъ бан буго, Мурадило вукӀинчӀищха дова, Мурадило. МухӀаммад Амин. Досухъа аслияб гӀелму МухӀаммад-ТӀагьирица аслияб гӀелму цӀалараб буго цинги гьунухъа Дибир ХӀажиясухъ. Дибир ХӀажиясухъ жегиги цӀаларал руго Ярагъиясул кӀиявго вас ИсмагӀилги ИсхӀакъги. Гьебги хъвалеб буго МухӀаммад-ТӀагьирица. Жинда абулаанил гӀемерал чагӀаца, дуда цо кӀудияв чиясул баракаталъул хӀал, асар бугел дулъ жанибин амуха цо лъай бугел чагӀаца, фирасат бугел чагӀаца. Жинда кколила, гъов Ярагъиясул кӀиявго вас ИсмагӀилги ИсхӀакъги жив цӀалулев мехалъ Дибир ХӀажиясухъ инсуца ритӀун рачӀун рукӀана, гъозул адаб гьабиялъ дов Ярагъиясул баракаталъул хӀал батилил жинда жанибин абун. Гьанже доб Закавказье абулаха нилъеца, Азербайджаналъул, доб мухъалъул чагӀигицинха, Юждагалъул гӀемерал гӀалимчи, цинги Азербайджан мухъалъул, ЦӀоралъул мухъалъул гӀемерав гӀалимчи вахъизе гьавурав чи вуго, дов ХӀасан ал-Къадарийин абулев чи, бергьарав кӀудияв гӀалимчи, дов Ярагъиясул ясалъул вас. Дов Ярагъиясул ясалъул вас, дов ХӀасан ал-Къадари цӀализе гьарул чагӀиги гьал гьасул эбелалъул кӀиявго вас ИсмагӀилги ИсхӀакъги вуго. Инсухъги цӀалун вуго, хадув азухъги цӀалун вуго. Цинги гьав кӀиявго, гьав ИсмагӀилги ИсхӀакъги цӀализе гьавурав чи гьев гьунухъа Дибир ХӀажияв вугоха. Гьесул хӀакъалъулъ хъвалеб буго гьавго гьав цохъа ГъазимухӀаммадица. Жив гьалмагъгун щун вукӀанила сапаралъ унев чи Шурагьиве. Гъо мехалда гъова къазил-къузатлъун вукӀанила ГӀурадаса МуртазагӀали, рахӀимагьуллагь. Гьев МуртазагӀали ГӀурадиевги цӀаларав вуго цинги ахирисеб цинги ЖавамигӀ тӀабкъаталда ШугӀайб устарас хъвалеб буго, ва ишкал борхизе гӀакъайдалъулги ЖавамигӀалъулги ишкал борхулев чи валагьун, гьев Муртаза ГӀуради Дагъистан тиринила гъос, гьеб мехалъ бацӀцӀадаб цӀаланила гъос гӀакъайд, гьеб мехалъ ЖавамигӀ цӀализе, гъоб ЖавамигӀ бух мадаялда умумуз ахиралда цӀалулеб букӀараб тӀехь, усулалъул тӀехь, гъоб ишкал борхулев чи тӀокӀав кодов щвечӀого, гьунухъа Дибир ХӀажияв гьединав чиги ватун, Дибир ХӀажиясухъ цӀаланила. О, бацӀцӀадаб лъихъ дагьасан цӀалан? Къурбанил МухӀаммадихъ. Къурбанил МухӀаммадихъ. Къурбанил. Гьанив къаралазул наиблъунги вукӀарав имамасул заманалда бергьарав кӀудияв гӀалимчи вуго гъовги. Гьанже гъос хъвалеб буго, гъов, гьанже гъов Муртаза ГӀурадиев гьечӀищха кутакалда кӀудияб гӀелмалъул бетӀергьанчи. Гъосул гӀелмалъул гъов гьас ШугӀайб устарас гьаниб хъвалеб буго, дагьаб жо бицизе бугейила, гьесул хӀакъалъулъха. Гьаб дагьаб жоялъ гӀей гьабилила гъов чи кинав чи вукӀарайили бичӀчӀизе. Дов Юсуфун Набгьани гьечӀищха, машгьурав кӀудияв чи Юсуфун Набгьани, рахӀимагьуллагь, дос хъвалеб буго цо жиндирго тарих хъвалеб бакӀалда, дудаги бихьун лачхъала хӀежав, жинца цӀаланила гӀелму Азгьаралда, анкьго-микьго чиясул цӀар рехсолеб буго доба, чӀахӀиял Азгьаралъул шайихзабазухъ, гьезул щинав цояв вукӀанила Мисриялъего гӀураб гӀелму жаниб бугев чи. Гьадинал кутакал чагӀи рукӀанила гъов. Гьезда гъорлъги бищунго цеве тӀурав чи вукӀанила дова Ибрагьиму Сакъайин абулев чи. Дов Шазили тӀарикъаталъул устарги вуго дов. КӀудияв цинги бергьараб гӀелмалъул бетӀергьанчи. Дов заманалда вукӀарав шафигӀиязул имамха дова вукӀарав, Азгьаралда вукӀарав, Египталда вукӀарав, кутакав чи. Гьав Муртаза ГӀурадияс цо хӀежалда унев ГӀурадаса чиясухъ фикъгьиялъул масъалаби ритӀун вукӀун вуго, дов Ибрагьим Сакъахъе кьейин абун жаваб хъванги рачӀин абун. ШугӀайб устарас гьаниб хъвалеб буго, дол жаваб рачӀанила тӀадруссун. Цо захӀмат-захӀматал суалалха. Гьанже кӀудияб мажлис гӀуцӀанила имамас дол суалал цӀализе рукӀине. ГӀоданила гьав Муртаза ГӀуради, дос абунила, «فلنبك على اندراس العلم», абунила Муртаза ГӀурадиясха, гьаб гӀелму тӀагӀиялда гӀодизе рачӀин абунха. Гьал жавабазул гӀемерисел жавабал цинги сакъимал ругин абунила, щолде щвечӀел ругин абунила цинги. Дов Ибрагьиму Сакъаяс кьурал жавабал рагӀалде щвечӀел. Щолде щвечӀел ругин абунила. Гъодинав кутакав чи вукӀарав чи вуго гьав, гьадав Ибрагьиму Сакъагицин гӀажиз гьавизе гӀураб гӀелму жаниб бугев чи вукӀарав чи вуго гьадав Муртаза ГӀурадиев, гьадин кутакав чиха. Сордо-къо тӀад биччан, цинги тӀахьазда тӀад къулун гӀумру арав чиха. Гъосулги фатаваби руха. ГӀемерал такъриратал бокьараб фануялда жани, гӀемерал такъриратал цинги гьаб нахӀвиялдаса бахъараб дов фикъгьу усулалде щвезегӀанха. КӀудияв гӀалимчиха, бергьарав гӀалимчи, имамасул муфти вукӀарав чи. Имамасда хадув тӀоцеве гъоб къазият, Шурагьиб къазият рагьараб мехалъ, гъоб къазияталъул бетӀерлъунги вукӀарав чи. Гьанже гъосухъе щванилан хъвалеб буго жинца жив гьале гьав Сохъа ГъазимухӀаммадица. Гьанже гъосда цӀеханила жудоца дур гъов устарасул хӀакъалъулъ, Дибир ХӀажиясул хӀакъалъулъ. Гъос абунила, жив нужее цадахъ гьалмагъги вукӀанила, жив нужее гьедизе кӀола, гьев дибир ХӀажи гӀадав чи гӀелмуялъул тӀехьалда тӀаде жеги къуличӀин абун. Гьединав чи жеги тӀехьалде тӀаде гьединав чи къуличӀин абун жив гьедизе кӀола абунила МуртазагӀи ГӀурадиясха. Гьединав чи я вукӀинчӀо, я гьечӀо. Гьединав кутакав чи вукӀун вуго гьедин Дибир ХӀажияв. Гъосул цинги наслаби руго, гӀалимзаби руго кӀудиял цинги, цинги ХӀажав Дибир, имамасул заманаялда наиблъунги вукӀарав, хадув имамасда цадахъ гӀемерал гъазаваталги гьарурав, имамас нахъе къай абун гуронани, кигӀанги кутакаб квер бокьараб рагъдаги нахъе къалароанила гъов. Кидаго, гьев Дибир ХӀажиясул васха, ХӀажав Дибир. Гьав вуго цинги МухӀаммад ТӀагьирил тилмиз. Гъов ХӀажав Дибир гъосул вацги. ХӀажав Дибирги Дибир ХӀажиявги. Дибир ХӀажиясул вас ХӀажав Дибирги Дибир МухӀаммадги. КӀиявго вац. Гьанже гьав ХӀажав Дибир, имамас нахъе къай абун гуронани, нахъе къалароанила кигӀан кутакаб квер бокьараб рагъдаги. Гьединав бахӀарчияв чигиха. Гьанже кидаго гъосда цадахъ букӀунанила имам ШагӀраниясул Минан. Минан букӀунанила, имам Гъазалиясул ИхӀяги букӀунанила, Фазлул Къадирги букӀунанила. Нус-нус хӀадис лъаланила гъосда ракӀалдасилан буго, гьасул тарих хъвалеб бакӀалда лицоз хъван гъосул тарих. Нус-нус хӀадис гъосда ракӀалда лъаланила. Цинги гъоси гьав имам цинги дове Калугаялда диве араб мехалъ, гӀемерал хъулухъал рукӀанила гьал, дов мехалъ цинги наибзабилъунги бакӀ-бакӀазда гъол толелги рукӀаралъулха хъулухъазда гӀурус пачаясул чагӀаца. Гьел хъулухъалги къабул гьаричӀел, гьел гьесие цӀакъ риххарал рукӀанила. Цинги гъов кколеб букӀанила гъосул колохъего ун жиндирго гӀи-боцӀиги тӀубан росулъ вачӀулаанила, кьижиги гъосул накабазда чӀун гурунани, жеги хӀетӀе цебецун кьижичӀел гъовин хъвалеб буго гьаниб цинги. Цинги садарулаанила гъов, цинги цо хъум-хъумаги бахъун ворчӀун вачӀулаанила. Гьагъадинан цинги цо дагьабго заманалъ рогьалил гӀуж щвелалда имехал мажгиталда унаанила. Бусада гьадин вегичӀого. ВегичӀого, хӀетӀе хьибил лъун, бетӀер цинги лъун, хӀетӀе цебе чан жеги кьижичӀел гъов. Гьанже гъоб тагьажуд базе мажгиталда унаанила, рогьалил как базе бан хадусала, гьанже тасбихӀалги лъугӀун гъосул къо унаанила цинги тадрисалда. Гьанже хаду къалъул гӀужалда унаанила гъодове жиндирго колохъе доба букӀараб цо кӀиго-лъабго хӀайваналъе херги хӀадурун, долги тӀваран нахъеги тӀадруссун вачӀунаанила, гьебмехалъ цинги мажгиталда ругел тӀолабазе дарс цӀалулаанила гъос. Гьаб алаталъул гӀелмуялъулъги кутакалда лебалав чи вукӀанин абулеб гьаб нахӀву-сарф цинги бадигӀ баяналъул гӀелмуялда жаниб. Цинги гьал тӀахьал гьаб тасаввуфалъул агьлуялъул тӀахьал кьуризе толарел. ХӀатта рагъда доба гьаб ШагӀраниясул Минан чачаназда имам вугеб мехалъ, дова рагъул квер боркьараб бакӀалдагицин гъоб тӀехь гъосда гъоб имам ШагӀраниясул Минан гъос бутӀалъизе толароан хъвалеб гъоб ХӀажав Дибирас. Гъосулго вас вуго цинги Ибну ХӀажар Дибирин абун кӀудияв бергьарав гӀалимчи, гьунухъа фатаваби руго гъосул. Гъов Анвар гьечӀищха гъов Хасавюрталда вугев, гъосул кӀудияв хер эменги вукӀун вуго Ибну ХӀажар Дибирасухъ цӀаларав. Гъосухъ буго гьасул Ибну ХӀажар Дибирасул гьеб фатавазул нусха. Цинги цо-цо тӀамчал дихъги ругоан дура. Цо буго, гьав ШугӀайб афандиясулго устар вуго гъов. ГӀелмуялъул устар. ШугӀайб афандияс цӀалун буго, гъосухъ тӀабакъаталда хъвалеб буго, ШугӀайб устарас жинцаго, Ибну ХӀажар Дибирасухъ жинца цӀанила ТухӀфатха живго Ибну ХӀажар тӀехь. Гьанже гъов, цо масъала буго, дихъ лъабар росулъ буго, доб матӀрухӀ батун букӀана, гъос живго ШугӀайб афандияс бачӀараб масъалаха, цо фикъгьиялъул масъала, гъос хъван хъвалеб буго, أتت من تلميذنا العالم المحقق والمرشد الكامل شعيب الباقي ан хъван буго Ибну ХӀажар Дибирас. Устарас бачӀараб масъала, гьелъие жаваб хъван буго цинги. Гьединаб кӀудияв гъосул, гьасул Ибну ХӀажар Дибирасул лъималги руго, Ахвердилавги Ибну Къасимги абун гъолги кӀудиял гӀалимзаби, тӀахьазда тӀад хӀалтӀабиги гьарурал, такърираталги ругел гӀалимзаби руго гъол. Цинги гъов Ахвердила хӀукуматалъ вачун ун вуго гьа Ибну Къасимил къисмат дида лъалароха. Гьанже гьел гурелгиха, гьунухъ доб заманаялда Дагъистаналдаго Маккатун Сугъра абулеб букӀун долда, гьитӀинаб Макка абун. ГӀемера гӀалимчиги жанив лъугьун, лъугьара гӀемера цинги мутагӀилги жанив цӀалун къватӀивхун араб бакӀ букӀиялъха. Кутакалда гӀелмуялъул ралъад букӀараб бакӀ букӀун доб. Гьелъие аслу кьучӀ лъурав чигиха, гьав Дибир ХӀажиявха, рахӀимагьуллагь. Гьал гурелги, гьал ругоха дора рукӀарал чӀахӀиял, кӀудиял гӀалимзаби. Дозул дова вуго жегиги Ибну ХӀажаралъул бабазда тӀад, цинги цо чамго бабазда тӀад гьебго тахӀшият хъварав МахӀмудил МухӀаммад абулев чиги вуго гьунухъ, гьевги машгьурав чи. Гьанив гӀирив къазилъунги вукӀарав. ГӀиривги вукӀун вуго къазилъун. гьединал кӀудиял гӀалимзаби рахъараб бакӀ буго гьунухъ. Гьел гурел жегиха, гӀалимзаби, гӀемерал гӀалимзабиха цинги гьел машгьурал гурелха, жибго тӀахьазда тӀад хӀалтӀаби гьаричӀонаниги, умумуз букӀине кколел мадаги цӀаларал кӀудиял гӀалимзаби, гӀемер гӀалимчи кколеб буго гьунухъ. Гьанже хадусе, гьанже гьав Дибир ХӀажиясда хадув, гьанже ЦӀолди ирга, ЦӀолдасазул гӀалимзаби рехсани тӀоцебе МухӀаммад ТӀагьир рехсезе ккеларищха, рахӀимагьуллагь. Гьанже МухӀаммад ТӀагьир Дагъистан бахъун къватӀивехун, гьанже исламский мир абулаха гӀурусалъ, дуниялдаго тӀад машгьурав чи вуха. Гьанже гьесул бицинниги щибха бицилин гӀадал чагӀаца, дун гӀадав чияс щиб гьесул бицинин? Хос бахъаличӀ ГӀали-хӀажи гӀибараталдаги живил жамиялда щвезегӀан гьанже гъов росулъги цӀалун анила, гьанже гьунухъе анила гьав Дибир ХӀажица цӀалун вуго хацинги, хадув гъолъада Этбекихъ цӀалун вуго. Гъолда щвезегӀан алаталъул гӀелмаби руго гъосул гъов, дова къородаса магӀан тучанго чи рехсон вуго дос дова. Гъос хъвалеб буго, гъоба живил Аллагьас рецц бугила, гьаб къаралазул мухъ бахъун къватӀивехун иналде хӀажатлъи ккечӀила жиндир. Гъоб балагьараб мехалъ гъол яги къазизабилъун, яги гӀелму камил гьабизе гьанир рачӀарал чагӀи рукӀун гъол къватӀиса чагӀиги балагьараб мехалъха. Цинги Мукъсоса Нур МухӀаммадихъ анила жив, абулеб буго, 15 къо банила гъоб ГӀазудият цӀализе, ГӀазудиятги Жигьатул ВахӀдаги цӀализе, 15 къо банила, кӀиго анкь. Гъов Нур МухӀаммадин абулев чиги вукӀун вуго, Мукъсоса ШугӀайб устарас гӀарабият цӀакъ лъалев Нур МухӀаммад Мукъсовин, амма гъоб жоялдаги хъван вуго. Къалаидалда, тавассул гьабулеб бакӀалда. Гъов вуго Сакакина абун машгьурав Юсуф СалтӀи гьечӀищха, кӀудияв бергьарав гӀалимчи СалтӀас Юсуф къади. Досухъ цӀалар руго дов Нур МухӀаммад Мукъсови. Досул буго гъос хъварал цо цӀакъго гъваридал цинги суалал рукӀулел рукӀун гьечӀищха нилъер гӀалимзабазул, цересел гӀалимзабазул, хасго нахӀву-сарпалда хурхарал, мантӀикъалда хурхарал. Гъодинал цо имтихӀаналъе хъварал суалал руго гъо Юсуф СалтӀиясулха. Жинда мутагӀилзабазда цинги кагӀан регӀел гьечӀонаниги течӀила жив, гьал жалазе жаваб хъвалилан абун, гъоб суалазе жаваб хъван гьабураб рисалат буго цӀакъ лебала дов Мукъсоса Нур МухӀаммад къадиясул, рахӀимагьуллагь. Гьанже МухӀаммад ТӀагьир гьединав бергьарав, гъосул ахьалчӀас, кӀудияв чияс хъван батичӀищха, жинда божарав чияс абунила, дова Азгьаралда цӀаларав дов Гъагъалъа ГӀандиса Муртазаца бицанил, ЖамигӀул Азгьаралда программаялда цӀализе рихьизе гьарун рукӀарал тӀахьаздасан букӀанил Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирил ШархӀул Мафрузги. ЖамигӀул Азгьаралда. Гьебмехалъ дов жинда гьанже цеве чӀолев вугилаха дов устарха, дов вукӀарав дов гӀелму цӀалулев чи, дов мударрис, мугӀалим, дос абулеб букӀанила: «الآن نبدأ لقراءة كتاب عالم من أكابر علماء داغستان محمد طاهر», инги абун байбихьанила дос доб ШархӀул Мафруз цӀализе. ЖамигӀул Азгьаралда цинги доб заманаялда, дуниялдаго тӀад бищунго кӀудиявлъун йикӀулеб машгьур мадрасаялда гьав МухӀаммад ТӀагьирил тӀехь, гьанже ахьалчӀас, кӀудияс хъвалеб буха, гьаб жо гӀеларищила МухӀаммад ТӀагьирил тӀехьалъеги, МухӀаммад ТӀагьириеги, ТӀагьирилги къадруялъе нугӀлъун гӀеларищила, доба гьаб гьасул тӀехь цӀалулеб букӀинха. Гьанже гъов кутакав чи вуха, гӀемерал гӀелмул жани хӀалтӀи гьабурав, гъов тӀад хъвадаричӀи, гъос цинги баян гьабичӀи, гъос мухӀкан гьабичӀеб гӀелмуялъул фан вуго тун гьечӀо гьаб, фикъгьу усулалдаса бахъараб, нахӀву-сарфалдаса бахъараб доба фикъгьу усулалда щвезегӀан цӀакъ. Аллагьас гьелъие гьунар кьурав, цинги гьелъие вижарав чи вукӀун вуго, рахӀимагьуллагь. ГӀемерав гьанже чи гъосул росулъ, нужедаги бихьичӀищ, ГӀали-хӀажи, доб мадраса гьечӀищха дос гӀуцӀунха, жанибго къватӀир рахъичӀого хӀетӀулеб къагӀидаялъ. Дозул бицен буго, досул цӀар тарав вукӀана, досул наслуялъул чи, гьанже доваго ГӀабдулхӀажияс эмен МухӀаммад ТӀагьирилан кӀудияв чи вукӀана, доб мунагьал чурад, дида лъалев, дида вихьараб мехалъ дос бицана. Жодор росулъ цо чи вукӀанила, МухӀаммад ТӀагьир гьаб хӀужраялда жани гӀелму цӀаларавха, къватӀив вахъичӀого. Эбел-эменги церего хун, гьадинан хъизанги гьабичӀогонха, живго жинтӀаго вугев чи. ГӀемерал сонал гьадаб хӀужра, рузман мажгит аскӀоб гьечӀищха? Рузманалда мажгиталда вилълъун, нахъ вилълъун. Гьагъаб хӀужралъа къватӀив вахъинчӀого чамалиго соналъ. Эбел-эменги гьечӀого, рукъ, инсуца тараб рукъха, цӀадги тӀад гӀазугъалъул тӀалаб гьечӀеб мехалъ гӀодоб инарищха? ТӀох тӀас гӀодоб йигун гъосда абун бугила, дур рукъ, инсуца тараб рукъалъул тӀох ун бугин гӀодоб ин абун. Гьадаб бакӀалда валагьиз ун гьечӀила гъов. Гьагъадинанха гьагъаб гӀелмуялъ кинабго жо кӀочон тезабунха. Гъодин цӀаларал чагӀи рукӀун вуго дозул. Досухъ цӀаларав МухӀаммад ТӀагьиридасан лъугьарав вуго дозул гьадинго кӀудияв гӀалимчи Хочаловин абун, гьасул инсул цӀар тарав чи вуго, гьасул инсул цӀарги Хочалов буго. Досул бицан буго, вехьасев вас гьавун вукӀун вуго дова. Гьанже дов вехь васги гьавун вуххун вукӀунарищха эмен? Гьасда рагӀун буго цо росулъа чагӀи, росдае цозги вехь гьавунин абун цо бицулелха цо кӀев. Гьанже гьас цо МухӀаммад ТӀагьир дов чи цо пашманго вихьун вуго. Мун васги гьавун, пашманго щай вугев цӀехон вуго МухӀаммад ТӀагьирицаха. Гьале гьадин жо абулел рагӀанин абун дов инсуцаха. Гъо цо паланал чагӀи рагӀанинха, росдае цозги вехь гьавунин абулебха. Гьеб жоялъ цо ракӀ хун. Нилъеца гьесул гӀалимчи вахъизавун вугин абун МухӀаммад ТӀагьирица. Инсул цӀарги тун буго жинцаго Хочалов, кӀудияв бергьарав гӀалимчи вуго Хочаловин абун ЦӀолдасаха. Гьебго гӀелмал жани гӀемер такърар таратул гъосул. ЦӀакъ лебалав чи. МухӀаммад ТӀагьирица цӀализавурав чиха. КӀудияв гӀалимчи вахъинавурав гъосасан. Дозул вуго гьединго МухӀаммад ТӀагьирил яцалъул васги ккола дов, дурцги ккола дов, Абу-Бакар ЦӀолдин абун, гьединго бергьарав гӀалимчи, кӀудияв гӀалимчи. ХӀатта цо-цо чагӀаца МухӀаммад ТӀагьиридасагицин цеве ккарав дов вукӀанинги абула, цо гьадин абул чагӀицин рукӀулаха, гьадинаб кутакаб лебалав чиха. Дов гьаб хъанда шаригӀаталъул заманалда гъодосулги доба гӀахьаллъи букӀун, довги доз къватӀив хвана, къватӀив хвана дос, ссылкаялда хвана Абу-Бакар ЦӀолди. Дов Абу-Бакар ЦӀолдияс цӀализе гьавун лъугьарав кӀудияв гӀалимчи вуго цогиги ЦӀолдасан Тамимударин абунха, довги вуго цинги тӀухьдузда такърара таратул гьединав бергьарав кӀудияв гӀалимчи Тамимудар ЦӀолди. Гьал чагӀи ругоха, гьал цӀар рехсарал чагӀиха, МухӀаммад ТӀагьирас бахъарал гьал чагӀиха, тӀухьдузда жани хӀалтӀиги гьабуралха, гӀемерал такърираталги жидер ругел, цӀакъ-цӀакъ цинги гӀелмалда жани лебаллъарал цинги кутакалъарал чагӀи. Гьел гуронани ЦӀолдасезул цинги бицен букӀунаха дозул 40, 50 чиясде гӀунтӀун, умумузул мадацӀалал кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби рукӀанил ЦӀолдасезул амма гьедин кутакалда росдада жани. Гьаб кинабго жоялъе аслу лъугьарав чи МухӀаммад ТӀагьир вуха, рахӀимагьуллагь. Дов мадрасаги гӀуцӀун, гьаб тадрисги гӀуцӀун, къватӀиса чагӀиги жанире, Дагъистаналдасаго чагӀи олел рукӀаралъул МухӀаммад ТӀагьирихъе цӀализе. Гъодинаб жоялъул росдаеги баракат букӀинарищха? Гьелцинги гъосул тадбиралъул баракаталъ гӀемерав кӀудияв гӀалимчи вахъарав вуго ЦӀолдавги. Гьал нилъеца рехсарал чагӀи ругоха. Гьабуха, нилъеца бицулеб жо цо нилъеда цинги хъван батараб, цинги цо гъоба, гъоб такъриралъулго букӀунарищха, такърир хъварав чиясул цӀарха, цинги жиб гъози къиматги кьезе, гъозул гӀелмуялъул шаъу борхалъи бихьун, дун гӀадав чиясда нилъеда гъоб жо кинха лъала, гъодинал кӀудиял гӀалимзаби рахъараб бакӀ буго ЦӀолда. Гьанже гъозул Къарахъ мухъалъул ГьачаД гьечӀищха доба нухда батулел росу гьалъул ГьачаД. Гьачадисазулъ хӀакъалъулъ бицула, умумузул заманалда дозул къватӀисан бачӀараб, гӀараб мацӀалъ хъван бачӀараб кагъат, годекӀани гьоркьоса чи камичӀого цоцахъе кьун цӀалуанила. МагӀна гьавуланила. Наиб чӀолеб росуги вукӀун гъодов. Гьезул цинги гьел кӀудиял гӀалимзабазул Хужал МухӀаммадин абун вукӀун вуго дозе, фатваялъе цӀакъ лебалав чи, гьев фикъгьиялъ гьунар бугев, фатваялъе лебалав чи. Дозул русулъа чи. ГьачаДаса чи. Цоги вуго дозул гьедина машгьура, гӀакъидаялда, мантикъалда жанир рукӀуна цо такъриратал Жибраилин абулев чи ГьачаДаса. Дов Къукниса Мусайин абун вукӀун вуго. Сайфулла Къадисги вуго досул хъвалел гьа мактубатазда ХӀасан устарасухъе. Авлияазул чи вукӀанила гъов жиндицинги чамго нухалъ макьилъ вихьун, жинда малъа хъвалецин гьарунила гъос. Гьанже дов чи ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъ цӀаларав, Сугъралъ ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъ цӀаларав кӀудияв гӀалимчи вуго, дов Лаказул мухъалъул Къукниялдаса. Дос доба гьев Мусайин абулев чи, Муса ХӀажи Къукниса. Гьев чияс доба росулъ рагьун букӀун буго мадраса, тӀубараб Кавказалдасаго рукӀун вуго дуре цӀализе чагӀи рачӀунел, хӀатта асатӀинал, осетинал, Кабардино-Балкариялдасан. Гьаб шаргӀияб гӀелму гури, медицина, астрономия, цинги геометрия гьебги малъулеб букӀун буго. Кутакалда машгьур мадраса. Гьанже дос дура дарс цӀализе Дагъистаналдасунго кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби ахӀулел рукӀун руго цинги. Гьав Жибраил, гьав ГьачаДаса Жибраилги дос довеги ахӀун, дова тадрисалда вукӀарав чи дов вахъун дова вукӀун вуго дов. Жеги ГьачаДисезулги гьединал гӀемерал руго цӀаларал чагӀи, гъозул жеги гъоб цо тарих, гъоб цо тӀахьал гелун балагьизе къваригӀун буго, иншаллагь рахӀман. Гьединаб цинги гӀилму. Гъоб ГӀусман ХӀажияс бицулеб букӀана жиндир эмен, Къвалис ГӀусман ХӀажияс ГьачаДа цӀаларав вугила. Гъос бицанила жив гӀилму цӀализе арав гьитӀинав чи гъове анила дибирасухъе, гьадин вачӀун вугинха жив. Гьанже мажгиталда айин абунилаха гъова, вегизе бакӀ батанани духа, вегизе бакӀ батанани, чӀайин гьанивин абун. ЦӀун букӀанила мажгит. МутагӀилзабазха кьабун цӀун, гьединги гъоба бакӀ, кин бугонаниги бакӀ абун гъова цӀалун вуго ГӀусман ХӀажияс эменги. Гьединан кӀудияб цинги мажгит кьабун цӀун букӀанила гъозул мутагӀилзабазул цинги. Бокьараб гьаб гӀилмуялъул бокьараб тӀехь малъулел гъол дибирзабиги рукӀанила гъозул. ГьачаДисезул. Цебе гъов тадрис гьабулел чагӀазул опыт буго. Оха, оха. ХъватӀихьун вукӀун мадраса. Ва ГӀумаси МухӀаммад абун чи вукӀун вуго. Довли дов мутагӀилзаз бакьулъ вукӀулайла гъол чӀахӀиял гӀалимзаз бицаравго бакӀилъун, 10 соналъ тадрис гьабурав чи вукӀун гъо, махӀалиялдасан цӀахани добаса кьула рекӀехъе бицун, жамиялдаса кьуни гъубаса, мантӀикъалдаса добаса. Гьаб рекӀехъе устал кинав лъалал бакьулъ мутагӀилзалъун бакӀиха. Машаллагь. Амма гъо постоянно тадрис гьабун лъикӀалеб була гьунар букӀун гъозул. Оха, оха, оха. Зубби табиги, хӀифзги кинаб жо. Оха, машаллагь. Гьанже гъоб кьурущ, гьанже кьурущ гӀалимзабазул цинги Халил вуго гъозул цӀакъ. Вуго. Машгьурав цинги кӀудияв бергьарав гӀалимчи. ГӀемерал сонал рачӀого цинги хунги кӀощалъул гӀузру букӀунха гъоб аденома абуларищ гьанже, гъоб жоялъ цинги осложнениялъ гъодин хун вуго, кӀудияв бергьарав гӀалимчи. Гъобго хъанда шаригӀаталда гӀахьаллъи букӀанин абур иттигьамалъ ва цӀоралдеги тӀурун, дова вукӀун вуго гӀемерал заманалда цо палан чагӀазул гӀи-боцӀи хьихьулевха дова, рехлъиде вугев чиха. Гьадинав вехьлъиде вугев чи, гъов дова вехьин абун лъалчӀунарищ, гьаниб магӀарухъан вачӀарав вехь гьанже, наёмный вехь. Гьанже дора цо гӀалходе, гьадин гӀалходеги рахъун, цо гӀалимзаби, цо кӀиго гӀалимчиясул кутакаб гьаниб къодир рахъун, цо масъалатасан бахӀс ккун буго, гьавги хатав жо дорго гӀияда вугев чиха, вехьха. Гъозухъги гӀенеккунха, гьанже цо гьетӀиги бачӀуларуго, гъоги кӀудиял гӀалимзаби амехъ гьасие чӀалун аскӀове вачӀун гьас борхун буго гъозул гъоб ишкал. Риххун хутӀларищ гьас вехьас, гьав вехьасухъ гьаб нижер ишкал борхулеб лъай киса букӀараб. Гьадинан доваги лъан, цинги хадув гьанив чӀохъа вукӀун вуго Исрафилин абун наиб, пачаясул чагӀаца тарав наибха. Дос цинги вакӀаризеги вакӀарун, жинца ургъел гьабизе бугин абун, цинги тӀокӀаб гъо пачаясул чагӀаца зарал гьабизе течӀо, гъос агъазги гьабун, гьанив гӀебеде вакӀарар гъовха. Гъо Халилбек Мусаясул гьечӀищха, ГӀали-хӀажи, гъо кӀудияв цинги художник машгьурав, гъо чӀохъа Исрафилил вас вуго, гьав Халилил цӀар тарав. Гъо художник, гъо Халилбек Мусаясул. Гьасул цӀар тарав вуго. Гъосухъ цӀалун лъугьарал руго цинги кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби. Гъо Халил цӀалун вуго МухӀаммад ТӀагьирихъги. Аслияв Халил цӀалун вуго ЦӀолдас Абубакарихъ. Хадув гъосул цо хъварал кагътазда вуго Дибирасулавилан абулев гӀалимчи вуго, жиндир устарилан абун гъос хъварал цо кагъта руго. Гъов Дибирасула абулев чи кӀиго-лъабго гӀаг вукӀун вуго дова заманалда кӀудияв машгьурав гӀалимчи. Жиго гьас кагъат хъвалев гъов Дибирасулав, гъов цӀехараб мехалъ гъов ЦӀумада мухъалъ гьанже росу абун букӀан дида кӀочон тана, гъов жо цӀехезе ккела Аллагьас хъван батанани. ЦӀумада мухъалъ вукӀун вуго, Шурагьивги вукӀарав, гъов махӀкамалдаги вукӀарав Дибирасул абун кӀудияв гӀалимчи, гъов вугилан абулеб буха. Жинги жиндир устар Къурбан ГӀалитӀаги салам бицин абулеб гъос гъоб кагътидаха. ГӀашилтӀаса Къурбан ГӀали, гъосухъги цӀалун вуго. Жиго аслияв ас гӀелму цӀаларав чи, гьасул устар вуго Абубакар, ЦӀолдас Абубакар вуго. Ва ГӀашилтӀаса Къурбан ГӀали. Ва ахӀуго хӀалукӀун ва гӀисиналъул гӀодор риччалаго, авги вукӀун виччалухъ. Имамас абун буго, гьавас тӀаде вахъайилан буго асха. Виччаген гьавасха. Гьанже гъостагъав гӀалимчи вукӀин жуйха, халас, ферасаялъ бихьизаматлъа. Гъос абун гьавас виччагейилан буго. Хадув цинги гъов вачӀун вуго, гъов Къурбан ГӀали гьитӀинав чи, чуги ярагъги даши абун, имамин жутӀуасахъ вагъизе даши абизе халкъ къватӀив вахъарав. Гьас абун буго, чуги бичен, ярагъги бичен, цӀалейилан. Гьадинан вахъарав цӀаларав чи вуго. Къурбан ГӀали. Живго ГӀахьалчӀиса кколев гъов гурищха, ГӀахьалчӀиса. Гъов ГӀумар ГӀахьалчӀиясул наслуялъул васасул вас лъаларо, васасул васасул вас лъаларо. Гьадин гъурехъарал. ГӀайшав ГӀахьалчӀиса вуго. ГӀумар ГӀахьалчӀи машгьурав кӀудияв гӀалимчи гьечӀищха, досул наслу ГӀахьалчӀиса руго. Гьас цӀализе гьарурав чи ккола гьанже, гьав ТӀураща Халилихъе цӀалур гӀемерал мутагӀилзаби руго, гьасги цӀализе гьарурал кӀудиял гӀалимзаби. Гьаза гъозасан ккола Муслим ГӀуради гьас цӀализе гьарурав. Гьасухъги цӀаларав вуго гъов МухӀаммад ГӀали ЧӀохъиясухъги, гъов ХӀуцос ГӀабдулатӀифихъги, Муслим ГӀуради. Жеги гьас цӀализе гьавурав, гьасул мутагӀилзабасан чи ккола Гъудоберс Мустафа афандиги. Дос хъвалеб буго гьав, дов гӀалимзабазул бахӀсалги рукӀулел рукӀун вугелъул цереха. Гъов ЧӀохъа МухӀаммад ГӀалихъ цӀалун вукӀун вуго Мустафа афанди, рахӀимагьуллагьха. Гъосухъ цӀалун хадув, гъосулги, гъов ЧӀохъа МухӀаммад ГӀалилги, гъов хундерил Харахьиса СагӀид гьечӀищха кӀудияв гӀалимчи, нахӀву-сарпалъул. Гъосулги цинги гӀемерал цинги бахӀсал рукӀулел рукӀун руго цин. Цояхъ хъвадарун, цо масъалада тӀасан, цояс цо мекъавлъун гьавун, цинги гъодинал бахӀсал руго. Гьанже гьасие интисаралъе гъоба Мавразил гъоба кьабураб цинги «Ажвибатун ва асилатун ва ажвиба» абун гъоб МухӀаммад ГӀали ЧӀохъиясул цинги гъоб нахӀвиялъул суал-жавабазул гъоб жо буго, тӀехь буго гьитӀинабго брошюркаха. Гъоба хъвалеб буго цинги гьав Мустафа афандияс, Гъов МухӀаммад ГӀали ЧӀохъияс интисар гьабун, досде радги гьабун, хъвараб цинги гъоб жо буго, жинца аб хъванила гьанив кьурущ Халилихъуги мехалъ, ам хъвалеб ахиралда. Гъов МухӀаммад ГӀали ЧӀохъи, гъов МухӀаммад ГӀали Къарахъесул цӀал нухал. Унха. Гъоваго цӀал гъов Гъази МухӀаммад БацӀадиясухъги росулъго вукӀун вуго гъозул ГъалбацӀ Тибир абун кӀудияв гӀалимчи ЧӀохъа. Гъоваги цӀалун, ахиралда фикъгьуялъул аслия фикъгьу усул гъас Къарахъ цӀулда МухӀаммад ТӀарихъ цӀалун ва МухӀаммад ЧӀохъиясги. РахӀимагьуллагь. Малал МухӀаммад абунги вукӀун вуго Кьещтул кӀудияв гӀалимчи цинги ва Сайфулла Къадиясухъе гъов Кьурушиса вуго. Кьурушиса, о. Гъов ХӀасан устарасухъ хъварав Сайфулла Къадиясул кагъат буго, дудаги бихьуларищ гъов, ГӀалихӀажи, гъоба Малал МухӀаммадица чамцӀулги бачӀанилаха кагъат, гъов муридлъун къабул гьавин абун, жинца цинги гӀиллаби рачун, гьанже гъов нахъе чӀван вукӀанила, гьанже гъосул цо ракӀ хъун бихьулеб бугила жинда. Жинца эдухъе витӀизе вугила, дуца муридлъун къабул гьавила, гьевин хъвалев Сайфулла Къадияс. Гьедин сулукалъ ишки бугев гъов Малал МухӀаммад вуго цинги, МухӀаммад ТӀагьирил ХӀабибуллагьихъ цӀаларав вуго. ХӀабибуллагьихъ цӀаларав. О, ХӀабибулла, исухъ цӀалун ватила гьав гъаз. Уха. ХӀабибуллагь. Гьанжего ХӀабибуллагьги гьечӀищха, ХӀабибуллагьги, МухӀаммад ТӀагьирил ХӀабибуллагьги. МухӀаммад ТӀагьирица абулеб букӀун буго, гӀелмуялъини ав жиндихъ вахиларил, амма варагӀалъи жиндаса цеве кканил гьавин, амма гьавдина варагӀ бугев вукӀун. О, ХӀабибуллагь, о. Гъов цинги гъобалъ хӀужраялда бугеб гвенд гьечӀищха бухъараб, доб дос бухъараб буго доб. Доб инсуца бухъараб гуро доб. ХӀабибуллагьица бухъараб буго. Дов ХӀасан устарас хъвалеб гьечӀищха доба, жинда ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун букӀанила, Къарахъ ХӀабибуллагьица кагъат хъван бачӀун букӀана, жив муридлъун восизе сулук гьабизе мурад бугин абун, дуца исухъе жаваб хъвай жиндир цӀаридасан, мун а, дуда аскӀов вугев ШугӀайб Афандиясухъе багину айин абун. Гьев тӀарикъаталъул мугӀалимас бицарав антиав. Ва тӀехьалаги хъвалев гӀибарат гӀитибарам жинго хӀакъалъ хъваравха. Вообще цӀалъи тӀехьо. Цо къокъаб жинго хӀакъалъ хъварав. Домахъ рав генералас, амма хадуца муфтил гьабиян ас отказ абураб махалъ, Аллагьас цебе жаваб кьезе ккеларищ мун гурин, гьанив чиги гьечӀин абун, мун вачӀичӀониги бегьилин дур вас ХӀабибулла вачӀаралдаса нахъе. Или хъватихьун вукӀар мугӀалимас абуна, гъос кӀиго лъагӀалица цӀан гьавун бугъобха. Гьасда абулеб букӀун цинги МухӀаммад ТӀагьир гӀарац босизе вачӀа, МухӀаммад ТӀагьир гӀарац босизе вачӀа. Гъоб босизинчӀого гъоба столалде бан кӀиго лъагӀалица бугинаш ва дебараб. Къарахъе улаго партихъун вукӀар мугӀалимас АхӀмад ХӀажияс МухӀаммад вицлъи вукӀар жо. Гьадинан кисайда кквей кӀутӀун абула гьас, МухӀаммад ТӀагьир, гьалъни гурищ мун куккар. Къарахъе щвезегӀан кинабго бикьанила гъосухъ. Гьаб рубул гӀибадатги гъос малъулароанила ридал гӀур гӀалачун гуро. МухӀкан абун, кинабго гьадин гуро. Гьеб рахъа цӀа, гьев гьарат гьаб чи вукӀун гъов. Аллагьас гъозул баракат ккан туриги гьаз. Амин, я Аллагь. Гьанже гьав Сохъ Гъази МухӀаммад хаб нилъеца бицен гьабурав. Сохъин абун, гьанже доб чачаназе Сохъ. Киб гурус гьаб цӀулдасан тӀадехун ккола гъов. ТӀадехун. Мукъсобги Сохъги гьал чачаназе гочинарун рукӀана. Гочинарун, гъораса тӀадусан гъора хасут рон ругал Мукъсоб. Гъора ругал гьалги сахалги ха. Гьав цинги гьас гьаниб хъвалеб буго. Гьале, ва анал факъиру ила лам акъра гӀала ахӀадин, шархӀ жамгӀ жавами. Гьас цинги авалалда цинги гьаб нахӀву сарфги жоги, гьаб кьохъа къебедахъги цӀалун, тӀадехун насиб жо, жавамигӀги эмехалъ, гъолдасан тӀадехун ругел гъол тӀахьалги жинца устарасда цере цӀаличӀила. Гъодинан лебаллъун жего тӀад хӀалтӀун. Гьасул буго жавамигӀал тӀад хъвараб хӀашият буго гьасул. Гьасул буго Кьурашис Халилица Шамсул МанафигӀин абун цӀарги тараб. Гьасул буго Жамил тӀад хъвараб хӀашиятги буго гьасул, тӀубараб хӀашият. Гьединав лебал чи вукӀун вуго цинги, ахиралда авалас ахирал шана. Валам акъра ахӀадун гӀалайя хӀарфан мингьу, жинцаги тадрис гьабун гъоб лъиниги цӀаличӀейилаха. Ва каза лам якъра гӀалайя хӀарфан мин саил кутуби, вадагӀту гӀалайгьа такъриратин айдан, цинца такъриратал хъварал тахӀшият гьабурал тӀахьал жиндихъ цониги чияс гьединго гьелги цӀаличӀейилаха, ам хъвалеб буго асха. Жив гъодинав лебалав, кутакалда лебалав, пагьму Аллагьас кьурав, гьунар кьурав чи вукӀиялъ, жинцаго гъоб бахъун, гьел тӀахьал цӀалун руго ас, гьелда тӀад жеги хӀавашиялги хъван руго. Гьасул бицен буго, гьас хъизан гьавин вукӀун гьечӀо, гӀелмулъе квалквал ккеларо абун. Цо рукъ букӀанила гъосул, цо рукъха гьанже, два на два абилаха нилъеца. Гьанже духъе гӀемерал чагӀиги рачӀунел руго, гӀемер гьоболги рещтӀунел руго, жо цӀехезеги, мехалъ, дарс цӀализеги, цо гъол вачӀарав гьоболасе гӀаги букӀизе цозги рукъ щайин баларин абунила гъосда, ва гьадинги вегизе гӀолев вугин абунила, гьадинги вегизе гӀолев вугин абунила, гьаб рукъ гӀеларищин цо чиясе. Гъос абулаанила, гьанже хвалил унти чӀван бусад вегараб мехалъ гъосухъе гӀемерал чагӀи рачӀунел руго цӀаларалги, гъол лъалелги ха гъоси, жидеего васиятги гьабизе букӀине, вадагӀалъе рачӀун, гъос абун буго, жинца илаха гьаб гӀумруялда жаниб цӀаланщинаб гӀелмуялдасанги, гьабунщинаб гӀибадаталдасанги цебе ккезехъан букӀун бугил, цо загӀипаб, унтараб жиндие дугӀа гьабураб, гьабулеб цо лъимер нахъе танани. Гьедин гьавунин гъос. Цинги мутагӀилзаби гъосул гӀемерал рукӀун гьечӀоха, жо цӀехезе, бакӀ-бакӀазе щолелги букӀун буго, жо цӀехезе чагӀи рачӀунел рукӀун руго. Бицен буго цо цевесев цеве ун вуго рузман къоялъ Хунзахъе щун вуго, абураб жумар базе инарищха. Доба къадияс цевеги вахъун вагӀза гьабулеб букӀун буго, бицулеб букӀун буго, Къарахъ ГъазимухӀаммад гьадин абуна, Къарахъ ГъазимухӀаммад, гьанже цо чанго бакӀалда гьас абун буго, гьеб жо Къарахъ ГъазимухӀаммадас абичӀо. Цо абуна кӀиго лъаб, гьеб жо мехалъ дов дибир ахӀтӀунев дуда щибас лъалеб? Гьес абурабги абичӀо. Ва дида щай лъалареб дица абурабги дица абичӀого, жо намугил. А вихьун лъалев чӀолъа гъоздаха, гъозда. Гьеб мехалъ живго машгьурлъунха, вихьун лъачӀунаги машгьурлъун, Къарахъ ГъазимухӀаммад гьадин абун, дудин абун, абун. Гьединав лебал чи вукӀуна кутакалда. Интернеталда бугечӀеб? Оха, оха. Гьанже гъоцо къиса гьоркьо цо нилъего цо дашебелъе. Имам АхӀмад сапаралъ араб махалъ, машгитал жан кьижараб махалъ, вачӀун дов будунас бохги ккун, муцӀикӀали щвезавун вуго къасихъ. Хадубги вачӀун бохги ккун, дос дов рехун цо чед бежулев чиясул дова рокъове жанив. Гьема дова жан рехараб махалъ гьасда ас хал ккун гъов чиясул. Гъосила кинаб гьавулеб астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абулайилан. Гъосда лъамав чи цо дугӀа къабулаб чагӀасан чи вукӀас абули, асда цониги дугӀа бугищин дун къабуллъичӀо хутӀарас абули, цо дугӀа бугин, имам АхӀмад вихьизаве кӀин жинда Аллагьасин дугӀа абули бугин жиги вихьичӀинав. Ас абуго, субхӀаналлагь, илан, вихьизавузе Аллагь жо бохги ккун дова цо рехалев. Гьанже ГъазимухӀамадги Хунзахъ гъосда щиб валъа. Оха, оха. ДугӀа дилан. Ва лъазарес бугечӀелъул. Оха. Гьанже гьал ругоха, гьанже гьаб Къарахъ мухъалъул рукӀарал чӀахӀиял кӀудиял гӀалимзаби. Жиго киналго рехсон, киналго цӀар-цӀар ккун рехсон, гьаниб рехсон лъугӀулел гӀалимзаби рукӀун гьечӀо, цӀакъ кӀудиял гӀалимзаби. Гьанже гьабсагӀат, гьабсагӀат. Гьанже ал чагӀаз хъварал гьадинал тӀухьдулухъ. Оха. ГӀемер жо. Гьанже гъо просто цо халкъ жагьиллъуда вугелъидал. Гьанже жагьилзабазда ккола цо доктор абун цӀар цӀараб махалъ дов чи кинавго лавхӀи махӀфузалиг ваккулев чила. ГьабсагӀат гьанже. Гьанже гъов жо я гъов докторлъи гъов чиясе кьуни хӀасадалъ абулеб дир гъов гуро вугев. Просто нилъец анзилу наса маназила букӀиз ккеларищха? Жакъа дидасан цо чияс Дамаскалда цӀалулев, цинги ха ХӀужжатул Ислам, дов ХӀужжатул Ислам вукӀинищ? ЗулжанахӀайнав ЗулжанахӀайн вукӀинищ гьезие гьечӀеб кваркьенги ха. Гьанже дуца халабе, дун нижги гъов киман гъов тарихги архивги цо тӀубан гьечӀониги гъов бихьарал чилъа ругел, гьагъал чагӀаз хъварал тӀехьги гӀарабалъ, гьагъаз хъварал сорун хъварал хъвай-хъваялги, гьагъаб жо абураб маха, жакъаха ругелха, букьар гӀалимчияс гьанцав гьагъазул хӀалтӀул нусилъаш цо лъабилъе бахани кӀудияб, кӀудияб. Кутак кӀудияб, кӀудияб жо. КӀудияб. Гьанже гъозул мантӀикъалъул, нахӀвиялъул, хӀашия, хӀавашаби, дуца гъванжи жакъа къвалищ щвезангицин халдимичаралса нилъер гьанже щиб хабуге нилъер гъодин цебе аружи гьечӀелъидалха. Оха. Гьелъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рес, нилъеца Аллагьасе кӀудияб шукру гьабула, жиб-жиб жоялъе цо тӀубан кьезе лъачӀониги, жинда рекъараб къимат кьезе лъалелъун ратихъ. Лъалелъун ратихъ. Гьанже МухӀаммад ТӀагьирил гьечӀищха, гьанже гьаб нахӀву-сарпалъулгицинха, гъос гъоб тасриф хъван буго назмуялда, ражизалда. Назмуялдаги хъван буго, гъолъие шархӀги гьабун буго, жеги гъос гьанже бищун гъоб гӀелму цӀалулев чияс авал къваригӀел тӀехь гьечӀищха гъоб, гьанже гъоб сарф гъоб лъазабизе, ракӀалда чӀезабизе бигьалъиги, бигьагоги букӀизе, гъолъие гӀурабцинги гъоб сарф гьабизе гӀураб къадаралъул шархӀги хъван, гьанже гьеб жо хъвайха, цо мухъ хъвайха жакъа къоялъ цо чияс. Гъоб дица, неца бицун буго хъван нижер цо дарсаз. Гъоб дица бицунилан цоясул гӀайибги щвана дихъ. Ниж рукӀана 15 соналъ церего программа лъезейилан ракӀарун. Гьанже Махачкалада, гьанже гъоров ан чӀехӀе-чӀехӀиял тӀохьдуллъулех. ЧӀехӀе-чӀехӀиял тӀохьдуллъулев анасха. Гьес абуна, я гьел, гьел мутагӀилзабаз цӀалар. Мисалалъе буго, цо накладной цо чияс хъвалеб бугонани, машинаялъе, грузалъех. Гъов чиясда лъазе ккеларищ гъаб накладной жинца газелалъе хъвадулеб буго, цинги ха пикапалъе хъвадулеб буго, КамАЗалъе хъвадулеб буго, ГАЗ-52 лъазе ккеларищ гъосда? Оха, оха. Гъобго жо программаялъулги. Дун вуго, я вац, гьел чӀехӀел-чӀехӀел тӀухьдул гьал цӀалуларо абун. АскӀов вукӀарас абуна, гъобилаха нилъер умумузул мада бугин абун. Дун вуго ягъари, гъол умумул яслиялда ругел, гъол умумул ушкулалда ругел, гъол эбелалъ гьабураб къоялдаса нахъе гӀелмуялда гьоркьор рукӀарал чих. Ниж Шамалда ругеб мехалда довго гӀалимчияс бицана гъоб. Дубадо Алжираласа гӀебеда гӀадат букӀанила эбелалъул кинида лъимер лъурума, гъоб лъимер кӀибикӀулайила Алфияги цӀалулаго, Алфият ибн Малик, нахӀвиялъухъ. Кинидаса лъимер бахъулайила рекӀехъав Алфияги лъалагоха. Дурга Къуръан гьанже нилъеца бицина гьабураб ХӀажав дибир цаниб хъвалеб буго, гьесдаго Алфия ракӀалъ лъаланила. Уха, дун букӀиняш гьанже дозарелъун дун вуго, дун дов маха гьанже гъой вачӀуна программа лъули мажлисалде дун вачӀуна ахъаялде рекӀунха. Нилъеца гъозамун я арилавуна, нилъеца гъоб ака машина, джип гьала хадуб бекеризабиз бейлищин. Нилъ ака машина гӀанчирухъ. Дов умумулго ккулебги хӀалалго букӀараб, ретӀулебги хӀалалго бацӀцӀаго, мункарабги бихьулеб букӀинчӀеб, гӀелму нурлъидалха бугеб. Гьанже мисалалъе босани, дозул гьир баччизелин дун лъугьиналъ, дида гъо гьир баччизе кӀвелищ? ГьабсагӀат гьанже мунагьал чура нижер эбел магӀарде уланха, нужерги домаха магӀарде улан, хер беццулан, дунев ватанщин гъин баччулан, жакъа ругел гъол руччабазда гъоб гьир лъунани, дой дир кӀудебелалъ гьабулаанина мун чан чиясда аскӀой чӀужу хутӀилих. Уришха, чан чиясда аскӀой чӀужу хутӀилих. Гьелъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, вац, цинги гъол умумузе къиммат кьезе лъалеллъун нилъ ратиха, нахӀну рижал ва гьум рижал абун ратун рукӀаранги чӀванищ рехизе вукӀарав. Оха, оха, оха. Цинги. Гьеб буха нилъер къаралазул гурищ бугеб, тӀубалъ нахъ хутӀа таручи бугодай. Гьанже ракӀалде щолечӀо хали хӀажу, гьанже ракӀалде щолечӀо, иншаллагь, тӀасе-тӀасе сунат. Оха, оха. ГӀемерал чагӀи рукӀиналъха бицине, бицине гуро жо щивги. ТӀасе сунат, иншаллагь рахман, нилъеца хутӀарабги цӀезабилеб доб. Иншаллагь. Титиматун абун жо букӀула тӀехьалъулха. Нилъеги титимат рукӀиз бегьилари. Кутакалда рукӀиз ккел. Эбха, титиматха. Аллагьас тавфикъ кьеги, хавас. Жиб-жиб жоялъе Аллагь цо агьлу хабижун букӀула. Аллагьас нужее агьлулъун рижал чи рухас бахӀажу. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, вац. Нецаго дубани рагӀараб жо, жеги цо хӀалтӀи гӀемерлъиялъ гъоб хъван, бусун жо абун тезе рес гьечӀого дарсазда бицулагоха. Щегъо видеоялъ нахъеги хутӀизе букӀизеха. Нилъер Дагъистаналъул гьаб цо 100 сонал жан гӀемераб тарих гӀадада ана. Ана, хала, ана. ГӀададаха, щелавнани кӀвар гьечӀолъиялъ ана гӀададаха. Цинги цо тӀарикъалъ устарас абун дида, цо гӀалимчиясул хӀакъалъулъ дов гӀемер жо лъалев чи вукӀанила лъан пайда щибила, хвезегӀан цебе 300 страница бугела дос хъван нахъе тараб жо, тӀокӀаб жо гьечӀинаб. Гьелъ гъоб нахъ ругезухъе кьун тезе кколагоха, нахъ ругезухъе кьун тезе кколагол, чӀаго ругез гъоздасан пайдаги бусизе кколаха. Мисалалъе бусани, доб Магомед Гаре идиотил абула, Гара Магомедун идиотлъидалха, гъол нахъ ругезда гъозул къимат гьабизеги лъазе кколаха. ГӀахьвачӀесев ана ва Хасавюрталда ХӀажияв абун чих. ГӀемерал устарзабиги рихьаласда вукӀарав чи. Оцо чед бежул чи. Чед бежул чи. ЦӀа лъикӀав чиха. Ниж гъоре щвараб маха, нуж бицун нужаха. Жакъа ине метерин нижеда рекӀеде букӀана гьев чиясулха видеоби гьаб жакъа гӀади бахъизеха. Гьагъаб дие нижеда рекӀеде ккун 10 къосан Аллагьасул хӀукму-къадар щвана гъосдаде. Кидаго гьеб рекӀеде ккараб жоха, рекӀеде ккараб жо гьабичӀунани дие квешалъе сверун. Цо нухалъ рекӀеде ккана ниж ХӀамзат устарасул библиотекаяле балагьизе инаха, дие гъубе допускги букӀана. Гъоб сун ана дир гьадинаха. КӀиабилеб хадусеб суналъ гьаб хӀалалъ ракӀ цӀала, мун дуве а, мун дуве а, мун дуве а. Ана дун дувеха, хъирщана дов, хъирщана дова гьоркьоб батана кагъат, бицине гурони, цинги Закаталас ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс гьанибе гъо тӀарикъат бачӀанин абун бицине гурого, Жабраил афандиясдасан документ букӀинчӀо. ХӀамзат устарасул тӀохьдузда гьоркьоб батана цо кагътил конверт гӀанжолда гьоркьоб сукӀун, дов Жабраил афандияс хъвараб ижазаялъул кагъат 120 сун бараб. Гьанже нецав СагӀид афандиясухъе бусидал, гъос нижеда абуна, дуве ине кколегӀаги, кинагӀаги дуда рекӀеде ккара дир василанхъ. Гъоб рекӀеде ккараб маха жо гьабунани, гъолъулъ баракат букӀула, мунагьал чурисул цавулан, харгабс тӀалхӀайца вуланила, цо рекӀеде цо лъикӀаб жо гьабизе ккараб маха нуца гъоб гьабеянамхъ. Гьабеянамхъ. Гьелъ гъоб нахъе цӀунизе ккола, хасго гӀелму нахъе цӀунизе ккола. Жакъа къоялъ дун бищун хӀинкъулеб жо буго, гьал телефоназдасан вагӀзаби гьари, планшетасан вагӀзаби гьари, тӀохьдул хӀалтӀизарунгутӀи, гьаб жо бу, цинги программированный иш нилъедаса гӀелму нахъеялъе бугебха. Гьанже дуца халабе, дун гьанже метерисесе хварама, дица васасе нахъе телефонищ телебха? Яги дица васасе нахъе планшетищ телеб? Дун гьитӀинаб мехалъ тани бабиневый, гьадинаб цо чӀараб жо букӀана хенулеб, доб ана. Хадур кассетаби, дол ана. Хадур дискал ана, доб ана. Хадур цинги ха флешка, абги ина. Амма тӀехь хъвараб жо нахъе хутӀулеб жо. Нахъе хутӀулеб жо. Гьелъ гъоб архив цӀунизе кколаха. Архив цӀунизе ккола. Цинги гъоб жакъа къуялъ цо гӀемер кӀвар гьабулев гьечӀо гъоле. Гъол мутагӀилзабазулги рукьиги букӀизе ккола гъоле. Гъол учительзабаз гъозул гъоб рукьиги бижизабизе ккола гъолдехун. Гъозул интерес бижизабизе ккола. Гъо ЧӀикӀанищ дарс кьолев вугеб мехалъ, гъол цо-цо мутагӀилзаби улан гъобе азбаралъув цо крутой машин бачӀарун балагьизе. Неца гъоз абула, нужеда лъалищин дир представление, нуж кин вукӀулел? Дир представление, нуж вукӀулин цо хӀайваналъул нахъа цере балагьулел чагӀазул мисалалда, ветврачасда гъоб рекъаниг нужеда рекъоларин. Нуж балагьизе кколеб бакӀ машинаби гурин, гъолъул цилиндралго, нуж балагьизе кколеб архив, тӀохьдул, хъварал махтӀутӀат, гьеб буго нуж балагьизе кколеб бакӀ. Ва нуж балагьизе кколеб бакӀги тун, нуж балагьизе рекъечӀеларма, нужеда рекъечӀеларма, гӀадамазул берзукь нуж гьединан лъугьунех. ГӀадамазул берзукь. Аллагьас тавфикъ кьеги, вац, нужее, ГӀусман-хӀажияв, цинги хутӀаравги хъирщадизе, гъов архивалда хъирщади заман холеб жоги букӀулагъух. БучӀа, масала, цо кагътицаги чанги ула. Щай гъоб кагъат хъвалев чиясул хасаб къагӀида букӀула хъвалеб. Цинги гъоб хатӀ изучать гьабизе, цинги гъура цӀарал рукӀула, гъол цӀаралха. ТӀоцебе дица нецаго ШугӀайб Агинияс гӀумруялъул бицулаго, ГӀурибилан цӀалана ох. Дида гъоб щибха лъалеб ГӀириб рус, идара цинги рагӀун бугечӀелъал. Нижехъ цӀалулевха вукӀарав ЧӀараса васасха, Рилъиса васас абун мугӀалимила, ГӀуриб гурила гъоб, ГӀириб бугила ох. Цинги гъол киналго изучать гьабиз ккеларищха, кколелъидал? Аллагьас нужед. Масала, чӀарадесезул гӀалимзабазул тарих абун цо тӀехь батӀибахъизе цо тадбир гьабунани гъов чи. Валлагь, гьабизе кколаха, вац. Гъолъул гьадинаб жо букӀула, тадбир гьабизе ккана, цо чияс гъов лъугьулар. Масала, ГӀусман-хӀажиясухъ гӀелму бугунани, ручка-къаламалъ хъвадаризе гьунар буго, цоги вукӀул набират гьабизе. Гъоб бахъарамаха, гъоб халкъалъухъе щвезе ккани, гъоб бахъизе цоги чи вукӀизе ккола. Гурищха, бахъизе цоги чи вукӀизе ккола. Гъоб тӀехь кьабизе кканиги, щай кварачӀо гъоб кьабуларелъул, дусда гъоб бачӀуларо. Гьелъ гъолъие хасаб системаялъ гьабизе кколеб жо букӀула хӀалтӀиха. Одиночно цо чияс щиб хавла? Один поле не воин абулаха. Гъолъие анкьу-анкьу, микьу-ичӀго чиги рекъун гьабизе кколаха, гьабизе кколеб хӀалтӀи буго. Гьеца жакъаги абула, гӀемер жо буго нилъер нухда хутӀараб. ГӀемер жоха. Чан гьечӀеб гьабизе жоха. Аллагьас рецц буго, гьанжего, гьанже цо нилъер идараялъул ва отдел наукаялъул гӀолохъабаца, гӀемер нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазул, нилъер гӀалимзабаца хъварал тӀахьал къватӀире кьабуни жеги кьабулел руго. Бугоха, гьанже гьаб ТарсигӀул Жавагьир абулеб тӀехь дица цӀалана, рихьун васас кьабуравха. Мунагьал чураги жиндирха. Таждинца. Гъоб гьитӀинаб тӀехь бугониги, дида гьеб тӀехь гӀажаибго лъикӀаб тӀехь батана. Дида рекӀеде буго гъоб дарслъун шархӀ гьабун, цо шархӀ гьабизе дун кутакго гӀалимчи гьечӀониха, цо бичӀчӀуледухъан, цо жакъасеб халкъалда гьитӀинаб тӀехь батана дидевха. Гъобги бакӀаруму ШугӀайбу Багиниясухъги, цинги гъоб МахтӀутӀаталасан гъосухъ букӀарабги, гъодинаб бакӀаруму ШугӀайб Афандиясулги, къаддасаллагьу сиррагьу, мусун хъвамугъ васас гъобха. Амма гьебилаха дун гьелдасан кутакаласан вухаро, бихьизе хӀажм гьитӀинаб бугониги, гӀемер жакъа къоялъ муридасе чара гьечӀеб тӀехь буго. Цинги Шазилияб тӀарикъалъулха устарги вукӀун вугоха, амма цӀа берцин хъвараб тӀехь буго. ЦӀа берцинха. Неца цо гьадин жо абулан, ГӀусман-хӀажиха. О, цӀаларал чагӀазел абун, жалго цо гӀемер дурани гун заработка жуги гьечӀеб махалъ, гъозул цо нафакъа цо аниса дубаса гъоб гьечӀого букӀуларелъидал. Нижер гӀадат букӀана, кидаго гьаб гӀарац неца бикьулан. Дихъ бугеб гӀарац бикьулан. Мисалалъе босани, высший сорт, первый сорт, третий сорт, тӀахь тӀияб букӀинарищха? Гьагъадинал лъулан дица гъоха. Гьаб газарахъа мусизе, гьаб баниялда сапун бусизе, гьаб гьалъи, гьаб квание. Гьеб жо дида гьаб ТарсигӀул Жавагьирал хъваматан. Дудаха. Гъоба хъваматан, дун цӀа вухана гъоласан. Чанги жо батула, цинги гьеб гъубажан цоги, цоги гъубажан буги жо бугоха, гъуба гъуркь, Гъоб хъварав чиясдаса босунха. Абу ХӀанифа имамасда цеве цӀалулев махалъ МухӀаммад ибн ХӀасан Шибани вукӀун вуго амрад. Гъос гъов жиндаго цеве чӀезе толароанила, дарс цӀалулев мах нахъе чӀезавулаанила. ВарагӀ цӀуруха. Жакъа нилъер щив вугевха? Жакъа нилъер цингиха, цинги гарулелин теха. Гьаниб цо-цояз рекӀеги гӀеларугъаб ва цинги цебелъун гӀавратги мачӀчӀу ккун, бухкун гьаб букӀул. Гьанже Абу ХӀанифа имамасдаса нилъ варагӀ такъва бугел гьечӀелъидалха, гъов чи хӀинкъун, гъов гьагъаб хӀукму сабаблъун жиндилъе шайтӀан лъугьинего нахъа чӀезавулаанила гъох. Гьединго аварагасги абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къабила жиндихъе бачӀараб, доб къабилалда вукӀарав гъодинав вас микъ нахъа чӀезавуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цинги гъоди-гъодинав жо гӀемераб жо букӀула тӀухьдул жаниб, гъо тӀухьдул жаниб хъвараб жо гӀамал гьабизе бугеб жо. ГьанчӀ ИхӀя, ИхӀяилан бицула. Гъоб ИхӀя бицун щиб кьела, гъо гӀамал гьабулар ИхӀя щиб кьелевха? Кьел гьечӀелъа гъолъа гӀамал гьабизе ккеларищ гъолаха? Цинги-ха. Лъан гӀоларуха. Мисалалъе бусан, чанги тухтар рукӀул гӀаракъиялъул зарал лъалев, хъалиядул зарал лъалев, амма жинца бухӀулев, гьекъулев. Лъагьел щиб кьела гъосиеха, кьел гьечӀелъидал.